G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, Hkiˬtuꞈ yaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ to Hkiˬtuꞈ kuiˉ taˍ htawˇ kaꞈ, nyi ma co ha Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ Hkiˬtuꞈ kuiˉ taˍ htawˇ kaꞈ, nyi ma co ha Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ teh leh ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkiˬtuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh htaˇ saˍ ma saˍ naˍ venˇ kaꞈ k'oˆ maˍ k'ai taˉ peuˬ le. Hkiˬtuꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma i jaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hkui awˬ hk'aˇ hkui sheh laꞈ sheh teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve, mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ jawˬ caˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ hpehꞈ leh, awˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ behˬ leh tawˆ la ve htaꞈ pa taw, awˬ to kaꞈ awˬ peꞈ awˬ shaˉ nuˬ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pehˉ k'ai puiˉ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu chaꞈ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu chaw maˇ maˇ chehˇ kuiˬ lo, shu chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ chehˇ. Shu shawˍ baˬ piˇ leh shu fuiˍ pehˍ piˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a chehˇ. Shu k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a k'ai. Shu kawˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkiˬtuꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. A naˍ chi awˬ geu maˇ mehˉ k'ai sheˍ. Mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkiˬtuꞈ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkiˬtuꞈ shinˉ nyi htaꞈ awˉ lawˉ peuˉ taˍ te la ve lehˬ, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ, nyi mawˬ ve chaw teˇ moˍ chi awˉ lawˉ peuˉ taˍ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ peu ve liꞈ 13, ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Hkiˬtuꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, veuꞈ k'aˉ kaꞈ tzuhꞈ jaˇ leh chaꞈ chiˇ ve g'a veuꞈ ve ceˇ, mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hoˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw leh vuiˇ vuiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ leh g'a kuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw leh yawˇ awˬ paˇ lo k'ai leh yawˇ aꞈ ca dawˬ aˉ k'o, chaw oˇ hpaˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ shawˍ leh, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ leh kawˆ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hkeu piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hkeu ve a naˍ tehꞈ yawˇ hui shawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬtuꞈ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ mehˍ k'oˆ leh vuiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kuˬ chehˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkiˬtuꞈ yaˇ lehˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo Hkiˬtuꞈ kuiˉ taˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma leh co ha Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Hkiˬtuꞈ kuiˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ, maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve, shu htaꞈ maˇ g'a geh tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tiˉ k'o, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ daꞈ, Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ, daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ ve nyi ma i jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, shu htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ puiˉ ve nyi ma i jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ to daꞈ chehˇ ve hkui sheh laꞈ sheh Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw Hkiˬtuꞈ maˇ kuiˉ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ Hkiˬtuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, hkui sheh laꞈ sheh mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ ve k'o, hkeꞈ tuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo hkeꞈ tuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ lehˬ, maˍ moˍ maˍ cuˇ hk'a biˇ shiˍ veu laˇ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ cawˬ hoˆ taˍ ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hoˆ taˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh meuˬ lonˉ k'a lonˉ hpehꞈ leh, awˬ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ caˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˆ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a gaˬ gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu shawˍ baˬ leh, shu paˇ lo maˇ g'a neˇ leh, venˇbaˬ lo g'aꞈ k'oˍ taˍ ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ, venˇ taˍ miˬ hpeꞈ paˇ lo jo mui taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˇ g'aˇ lehˬ, venˇ taˍ miˬ hpeꞈ paˇ lo jo mui taˍ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ hui lehˬ chi hk'e ceh tiˉ g'a jo mui taˍ leh g'a suh tuˬ ve yoˬ laˇ. Venˇ hk'aw lo loꞈ e k'o kaꞈ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ deh daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai a veuˬ. Tiˇ pehˍ laˇ k'a yaˇ piˇ, yawˇ hui ha k'aˉ leh ponˬ laˇ gaˇ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui k'ai a veuˬ. Yaꞈ puiˉ haˆ haˆ k'ai veuˬ k'oˆ leh, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ chi jeˬ daꞈ leh, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ deh taˍ kuiˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ deh daꞈ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ moˍ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˆ lawˬ ceˇ. Maˍ moˍ maˍ cuˇ lonˉ iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ chi ma ma caw hoˆ a ve kaꞈ, iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ leh iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh, awˬ k'u nyi-e hpaw-e poˬ lawˬ ceˇ. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ g'uiˇ k'ai leh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ moˍ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh awˬ hkawˇ htaꞈ maˍ moˍ maˍ cuˇ lonˉ leh iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ piˇ lawˬ ve ceˇ. Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ g'uiˇ k'ai ve hkui sheh hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te kaˇ tcuh le k'o k'o, maˍ moˍ maˍ cuˇ lonˉ leh iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh ve ceˇ. Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ le k'o k'o, oˇ Hiˉtiˆ chaw teˇ hpaˍ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca ga la ve maˍ moˍ lonˉ laˬ-oˬ law, ngaˬ hui maˇ g'aˇ taˍ dawˇ leh, hk'a peu-eˬ baˬ leh a shu yawˇ a shaꞈ g'a poˬ tuˬ g'uiˇ hpaw-e peuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve mawˇ jeˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ leh iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh hpaw-e ve ceˇ. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ Suˇriˆ chaw deh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˉ caˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yuˬ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˇ veuꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, oˇ daꞈ jaˇ ve sa tanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˇ g'aˇ g'a shiˍ taˍ peuˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˇ g'aˇ lehˬ chi hk'e tiˉ te chehˇ ve awˬ maˇ cawˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ kaꞈ, chi teˇ hkui laꞈ haˉ oˇ venˇ hk'aw lo g'uiˇ k'oꞈ-e leh, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ htaꞈ ca piˇ, ca hto piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haˆ haˆ k'ai-a veuˬ k'oˆ leh jeˬ daꞈ leh, venˇ hk'aw lo g'uiˇ k'oꞈ-e leh, venˇ hk'aw lo meuꞈ cehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, venˇ hk'aw lo meuꞈ cehˇ gaˇ cehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hk'a bvuhˉ g'a caˇ g'a dawˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi awˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui ceh tiˉ hpehꞈ sha leh, yawˇ hui ceh tiˉ g'a caˇ g'a dawˬ leh, yawˇ hui ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ k'o, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ ponˬ laˇ taˍ. Chi htaꞈ pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ suh peuˬ tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ law chehˇ-oˬ. Haˆ haˆ g'uiˇ k'ai leh, daꞈ jaˇ ve sha taˇ awˬ lawn chi venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca hto piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to hkeꞈ tuꞈ kuiˉ taˍ kaꞈ, hkui sheh laꞈ sheh kuiˉ-a kaꞈ, mehˆ shiˍ naˍ paw kuiˉ-a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve nyi ma co ha hkiˬ tuꞈ maˇ kuiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ la ve htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ pehˬ daꞈ g'a leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve hkiˬ tuꞈ yaˇ awˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ meuꞈ cehˇ kaˇ cehˇ leh g'a suh tuˬ ve canˇ paˍ bawˆ nehˆ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ htehꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e teˇ shiˉ le le bon yehˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ fuiˍ beuꞈ pehˬ daꞈ g'a. Ngaˬ g'a caˇ g'a dawˬ k'o, yaˇ piˇ shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ tehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi hkiˬ tuꞈ a naˍ hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ puiˉ ve chaw, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw, nyi ma dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hkiˬ tuꞈ kuiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to daꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ kiˇ daꞈ chehˇ kaꞈ, nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ kuiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hk'aw uiˍ chaweh kuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, k'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Nawˬ hui ve awˬ to ca maw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ hui kuˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ gu na-e taˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ shehˍ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ tawˇ ceh tiˉ yaw piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve daꞈ la-oˬ k'oˆ ve chi paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ piˇ tuˬ awˬ pon g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ to na la ve, daꞈ la kehˬ la ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo boˆ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo hkui sheh paˇ lo boˆ taˍ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve hkiˬ tuꞈ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ to daꞈ kehˬ la ve, chaꞈ chiˆ ve kawˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ na la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to hpehꞈ tuˬ maˇ kuiˉ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma co ha hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Yonˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ jaˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkeˍ tuˬ paˍ chi lehˬ, k'ai leh kawˇ hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ to ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ k'o, awˬ to ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ hkeˍ tuˬ kuiˉ a ve awˬ hk'aˬ hk'e te ca maˍ piˇ-oˆ. Maˇ na la maˇ hkehˇ sheˍ ve awˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'awꞈ na mehˍ, tawˇ maˇ k'awꞈ shaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh nawˬ hui ve awˬ to kawˇ hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui lehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ g'uiˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o, yonˍ ve htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ k'ai puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ shehˍ laˇ, gu a maˇ gu laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laˇ, k'ai leh ca maˍ piˇ-oˆ hk'e ceh k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te na la tuˬ le tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkeˍ tuˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ oˇ hk'e maˇ dawˇ lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, te k'oˆ k'o te ve pa taw, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ to daꞈ kehˬ la ve, na e la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, awˬ to daꞈ jaˇ, awˬ kiˇ daꞈ jaˇ, awˬ to hkeˍ tuˬ maˇ kuiˉ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve co ha leh nyi ma awˬ hk'aw lo hkeˍ tuˬ kuiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve pa taw nyi ma nehˬ lehˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkeˍ tuˬ paˍ chi ve htaꞈ gu na piˇ ve htaꞈ pa taw, hkeˍ tuˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ shu shawˍ baˬ taˍ ve, chaw moˍ lonˉ awˬ paˇ lo maˇ g'a chehˇ ve, nuˬ jaˇ ve, chaꞈ jaˇ ve, kawˆ jaˇ ve a naˍ, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, co ha kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw kaꞈ shu shawˍ baˬ ve shu paˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na gu daꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hkeˍ tuˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo htawˇ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve htaꞈ ponˬ ve yoˬ. Chaw geh lo g'a k'ai ve yoˬ. Chaw hk'a shuˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, co ha hpawˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve hkeˍ tuˬ paˍ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hkeˍ tuˬ maˇ kuiˉ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ taˍ ve hkeˍ tuˬ paˍ hk'a shuˍ ha lehˬ ve dawˇ sha ve maˇ g'a ve chaw cawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo kaꞈ hkeˍ tuˬ kuiˉ paˍ taˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu hk'e le ha lehˬ maˇ g'a ve, shu htaꞈ ga piˇ maˇ g'a ve, shu geh chehˇ maˇ g'a ve, shu htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a ve, shu awˬ pon dawˇ nyi maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi ceˇ. Shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkeˍ tuˬ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ teˇ cawˬ haˉ hpfuhˆ k'awꞈ la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo boˆ taˍ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ biˇ sheˆ jaˇ. Awˬ to hkui sheh laꞈ sheh hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ loꞈ-a ve yoˬ. Mehˆ aꞈ maˇ cuˉ, hkui aꞈ maˇ hteh, awˬ to kaꞈ maˇ kuiˉ maˇ behˬ, chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ maˇ leh taˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ ve, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ maˇ pui puiˉ ve, nyi ma nehˬ lehˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon hkawˇ g'a na ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. I jaˇ ve, loˍ jaˇ chehˇ ve chaw, haˍ g'awˇ jaˇ ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ-e taw piˇ kaꞈ maˇ mehˍ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui meuˇ ciˇ toˬ KBA shaˉ naˉ lo chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve hkehˍ tuˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ cawˇ na lehꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ laˬ laˇ k'o hpui a htawˇ hpui zuhˇ hpui zuhˇ k'aw lo hpui shaˉ k'ai ve hpui loˍ ve, hpui g'aˇ htiˍ loˍ a laˇ laˇ k'o lehˬ yawˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ca lawˬ caˇ la ve yoˬ. Yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkui sheh laꞈ sheh hawˆ taˍ ve hpa pe teˇ hpaˍ hpaˆ-e k'o le, awˬ g'uiˬ nehˆ nehˆ sho sho te k'o yawˇ k'awꞈ hk'awˆ kaꞈ haꞈ te maˇ g'a. Oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, hkui dawˇ vuiˬ leh te paˇ ve aˬ nyi maˬ nyi maˬ sho-eˆ, hkui sheh kaꞈ sho-eˆ, laꞈ sheh kaꞈ sho-eˆ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te hkui dawˇ laꞈ dawˇ, hkui dawˇ teˇ hpaˍ g'awˆ piˇ ve yoˬ. Hkui dawˇ yuˬ leh yawˇ laꞈ sheh aꞈ sho-eˆ tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ chehˇ sha tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o nawˬ laꞈ nawˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ pa taw, pehˉ kuiˬ hawˆ ve oˇ ve chi hpaˆ k'ai k'o k'awꞈ hawˆ tuˬ kaꞈ te haˍ ve, chi ve k'o g'awˆ sho-eˆ a k'o, hk'a sha jaˇ ve maˇ k'awꞈ hpaˆ puiˉ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Caꞈ hk'a ehˉ keu piˇ ve, hpu ehˉ teˇ hpaˍ piˇ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ taw piˇ ve, tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ law. Hk'e te leh, oˇ hk'e te piˇ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh hpui dui hpui dui te leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve, shaˍ maˇ awˉ peuˬ la lawˬ le. Hk'e te shaˍ maˇ k'awꞈ ca awˉ k'oˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ shaˍ maˇ chi hk'aˬ hk'e te a ve le. Nawˬ hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e te shaˍ maˇ tiꞈ caˇ g'a ve le k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, ca lawˬ caˇ leh g'a ve hpu yuˬ leh laꞈ sheh hkui sheh taˍ, laꞈ sheh hkui sheh daꞈ paˍ g'aˇ hpehˇ ve ceˇ. Laꞈ sheh hkui sheh daꞈ paˍ teˇ hpaˍ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Teˇ pawˆ maˇ maw maw teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve, hpui dui hpui dui te a htoꞈ ma k'awꞈ yuˬ k'oˍ la le k'oˆ k'o, aˉ hpehˇ leh miˬ nawˆ shiˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'oˍ la ve le. Oˇ hk'e te leh awˬ chawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui hkiˬ tuꞈ paˍ chi ngaˬ hui awˬ chawˇ te piˇ ve ga piˇ ve htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉ chaweh awˬ chawˇ te daꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ chi liˇ awˬ k'awꞈ chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ meh maˇ moˍ k'awꞈ hk'e k'ai ve le k'oˆ leh, shaˉ naˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e pa k'ai-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh, pa k'ai-oˬ mehˍ, maˇ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui taˆ e leh k'awꞈ ca nyi htaˇ gaˬ leh suh-oˬ lawˬ le. Hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ va gaˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma miˇ juˬ kaꞈ hkiˬ tuꞈ ma teˇ g'aˇ awˬ chawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ chi toꞈ Laˇ huˍ mawˇ hawˇ htaˇ tcuh hk'aw, yawˇ geh teˇ nyi teˇ nyi tcuh hk'aw lawˬ caˇ peuˬ k'o yawˇ geh mui leh, yawˇ geh awˬ chawˇ te ve, yawˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ. Hkiˬ tuꞈ ma oˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ a kaꞈ yaˇ paw htaˇ kaꞈ g'aˆ k'awꞈ taˇ k'oˍ la ve le. Miˇ juˬ yaˇ paw htaˇ g'aˆ k'awꞈ taˇ k'oˍ la ve k'o, hkiˬ tuꞈ ma awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hkiˬ tuꞈ ma chi ve tiˉ k'o, chi teˇ hk'aˬ hk'a gaˬ chehˇ taˍ sheˍ le. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Yawˇ hui, yawˇ awˬ yaˇ miˇ chi a, taˇ chi leuˉ chehˇ ve ceˇ, yawˇ taˇ chi leuˉ ca lawˬ caˇ la k'o, htaiˇ hpfuh g'a ve ceˇ. Htaiˇ hpfuh k'awꞈ pfuhˇ k'oꞈ e leh mvuhˇ ciˇ toꞈ gaˬ leh hpfuh pa ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkeꞈ tuꞈ hpehꞈ pa taw hpfuh ca pa kuiˬ awˬ hk'aw lo shu shawˍ baˬ laˇ jaˇ ceˇ, shu taˍ nehˬ laˇ jaˇ ceˇ, shu g'a ve hk'a ma maˇ piˇ laˇ ceˇ, shawˍ i laˇ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hpfuh g'a e laˇ k'o, miˇ juˬ aꞈ ngaˬ nyi ma piˇ ve ngaˬ nyi ma teˇ caˉ yuˬ k'ai leh oˇ hpfuh pa kuiˬ ca pa piˇ ve yoˬ le. G'a ga piˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hkiˬ tuꞈ htaꞈ gu na e piˇ leh ga piˇ ve, haꞈ k'aˉ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ tuꞈ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'a dehꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ taˍ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ tuꞈ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ k'o chaꞈ jaˇ ve yoˬ le, kawˆ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ maˇ te gaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ, Hkiˬ tuꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hui lehˬ, nyi ma co ha hkanˍ caˇ puiˉ ve hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkiˬ tuꞈ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ ca maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui hk'a shuˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, g'aˇ i jaˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve, ga biˇ ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, shu shawˍ baˬ taˍ ve, shu chaꞈ ve Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a leh shuˍ coˇ caˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ hk'a cawˇ mawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.